Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan, wa tahsyuruna biha fi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khair illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadratal hadirin, hadratal habaib wal masyayikh wal ulama was sulaha. È dâlem kasempatan è sore ka'dinto, è bâkto sè dhâbuna Habib Umar Sa'ah Fatimiyah, bâkto mustajabah, ngèrèng nambâi panduwâ ka Ghustè Allah, parèngnyo'onan ka Ghustè Allah. Malar moghâ sadhâjâ para ghuru, langkong-langkong almarhum almaghfurlah Kiai Muhammad Tahir bin Abdul Hamid, èpajembhârâ, èpatèra'a, makbarahèpon èpadhâddhiyâ taman dâri taman-taman sowarghâ. Bân malar moghâ barokah èlmona, barokah parjuwanganèpon èpaterrossaghi dâ' ka abdhina panjhennengngan sadhâjâ. Abdhina mènangka èpakon sareng Al-Mukarram Kiai Ahmad Faisal Abdul Hamid kaangghuy ngatorraghi ponapan pamator. Sè partama, nyo'onnaghina pangaporana almarhum mè' pola bâdâ kasala'an, baik dâri pamator otabâ tèngka bu-dhâbu, nyo'on sapora'aghi èngghi. Bi-lebbi dâ' ka sadhâjâ santrè, bi-lebbi dâ' ka sadhâjâ santrè, baik santrè sè aktif bâdâ è pondhuk otabâ santrè sè ampon la bâdâ è po-compo' bâng-sèbâng, nyo'on sapora'aghi èngghi. Namong payakin, payakin jhâ' mangmang almarhum ka'dinto manabi duka, manabi makon, ka'dinto saèstona berangkat dâri mahabbana almarhum dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. È dâlem sèttong kasempatan, parjhâlânan dâri Tobâi ka Karanganyar, abdhina sèttong mobil, lo'-tello'an sareng Abbas sopir. Mator, "Ajunan, Ka', ponapa sè bisa masenneng dâ' ka ajunan?" Almarhum adhâbu, "Ghulâ karo terro bân senneng nalèka ana' binè, kalowarga bân santrè dhâddhi orèng sè èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ka'dinto sè abdhina bisa matorraghi dâri bânnya' kenangan sareng almarhum. Namong payakin, sobung pangarep dâri ghuru ka santrè, kecuali santrè ka'dinto dhâddhi orèng sè èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' kasempatan, bânnya' è dâlem kasempatan almarhum ka'dinto sangat perhatian dâ' ka pendidikan, dâ' ka masa depan abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ. Malar moghâ Abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ ta' maconèya dâ' ka para ghuru, ta' maconèya dâ' ka para seppo, ta' maconèya dâ' ka para masyayikh sè bâdâ è congkop tabâta ka'dinto. Malar moghâ bisa nambâi rasa bhunga dâ' ka para almarhum. Amin, Allahumma amin. Sè saèngghâna ghu-lagghu paghi' neng akhèrat abdhina panjhennengngan bisa èako dhâddhi santrèna. Amin, Allahumma amin. Manabi bâdâ urusan hakul adami, langkong-langkong urusan otang-piotang materi, manabi kèng ta' èibro'aghina, abdhina mènangka pakonan dâri keluarga besar è ka'dinto nyo'on urusaghi dâ' ka sadhâjâ ahli waris sè bâdâ è ka'dinto, bisa mator langsung ka Kak Faisal otabâ dâ' ka tan-tarètan sè laèn, otabâ jhughân ka dhân kaulâ ta' ponapa polè. Bân terakhir, nyo'on ongghuwân kaangghuy nambâi rasa parnyo'onan ka Ghustè Allah, nyo'on du'aaghi ongghuwân. Ongghuwân sanget èso'on du'aaghi. Samoghâ'â sadhâjâ sè ghi' bâdâ è dhunnya èparèngana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kakowadhân. Amin. Kaangghuy bisa aladhinè nan-dinnan bân rossaghi bân bisa ma'lè bisa mangembangkan ponapa sè ampon dhâddhi asar dâri para almarhum, asar dâri para ghuru. Bân jhâ' kobâtèr, bân jhâ' mangmang. Allah Ta'ala ta' kèra adhingghâl bâ'-abâ'ân kalabân penno kasossa'an. Sossa kèngèng, sossa ollè, namong jhâ' sampè' nyala'aghi Ghustè Allah. Saka'dinto sè bisa abdhina matorraghi, pamator polè nyo'on pangapora sè bânnya', bân mator sakalangkong atas kaghâtè'na para ajunan sadhâjâ, mator sakalangkong atas sadhâjâ parhatian dâri sadhâjâ santrè, baik sè bâdâ è pondhuk otabâ santrè sè ampon bâdâ è toko bâng-sèbâng, namong bisa ngatorraghi jazakumullah khairan, jazakumullah ahsanal jaza, malar moghâ sami bhâjhrâ dhunnya akhèrat. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.